Kāti, kāre ā-rikarika ngā hau māuiui kua puta ake nei i te rae tōtā o Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori o Aotearoa i roto i ngā tau, engari he maha tonu ngā mahi kei mua i tōna aroaro. I tōna whānautanga mai, me mātua pūrongo te Rūnanga ki ngā māngai o ngā Minita o te Kāwanatanga, engari kaua ki ngā Minita tonu. Engari ināianei kua oti i te Rūnanga tētahi rautaki tino whakahirahira e hāngai ana ki ngā tamariki o ngā kura kaupapa. I whakapuakina ngā kōiriiritanga o taua rautaki ki a Anzac Pikia. He nui ngā tūmanako o Te Rūnanga Nui mō ngā tauira kei ngā kura kaupapa Māori. Ko ngā tino tūmanako kia eke wā tātou tamariki ki te ikeiketana o te mātauranga puta noa i te ao. Hū matua ki taihoa. Hei tāna anō, kua eke kē ngā tamariki Māori ki te tihi o te taumata mātauranga i roto i Aotearoa nei. Ahakoa whare wānanga mai, ahakoa whānau mai, ahakoa marae mai, engari kia eke ki tā rātou i hiahia ai, koina hoki tā mātou e tūmanako nei. E 64 ngā kura kaupapa Māori e whai ana i Te Aho Matua kei raro i Te Rūnanga Nui. Ko tā Te Rūnanga o Ngā Kura Kaupapa Māori o Aotearoa he tautoko, he tauwhiro, he tohutohu i ngā kura kaupapa kia anga whakamua. Ko ngā kaupapa matua ko te tautoko me te whakatuwhera kura kaupapa hou e whai ana i Te Aho Matua tētahi o ngā mahi. Tuarua ko te whakarite i tā mātou marautanga Aho Matua. Engari he rahi anō ngā āhuaranga kua rerekē i ngā tau e 20. He mana nui tō te Rūnana, kāre e haere ana ki ngā āpiha a te Minita, ka haere tōtika ki te Minita, nā Minita. Ko te marautanga aho matua tītī kaupapa nui kei te kōkirihia e te Rūnanga i tēnei wā, kia puāwai tonu ngā kura kaupapa ā ngā tau e 20 e haere ake nei. Anzac Pikia, Te Karere.